Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Accountant 会计会计 Actor 演员演员 Advertisement 广告广告 Agenda 日程日程 Apply. 申请申请 To approve 批准批准 Art 艺术艺术 Artist 艺术家艺术家 Assign 分配分配 Attendance rate. 出席率参加比例出席率参加比例 Avoid. 避免避免 Backpack. 背包背包 Bilingual. 双语双语 Bill 账单账单 Biology 生物学生物学 Blackboard 黑板黑板 Bonus 奖金奖金 Book 书书 Boss 老板老板 Branch 枝枝 Brand 品牌品牌 Bully. 欺负欺负 Business 生意生意 Business trip 出差出差 Businessman 商人商人 Buy 买买 Cafeteria 食堂食堂 Calculate 计算计算 Calculator 计算器计算器
campus, 大学校园，大学校园。cancel, 取消，取消。career, 职业，职业。chair, 椅子，椅子。Chairman. 主席，主席。Check. 检查，检查。chemistry, 化学，化学。class, 课，课。classmate, 同学，同学。classroom, 教室，教室。clerk, 书记，书记。client, 客户，客户。college, 大学，大学。commission, 佣金，佣金。commute, 通勤，通勤。company, 公司，公司。company worker, 公司职员，公司职员。computer, 电脑，电脑。computer science, 计算机，计算机。conference, 会议，会议。Conference room. 会议室，会议室。Confirm. 确认，确认。construction worker, 建筑工人，建筑工人。cook, 厨师，厨师。Copier. 复印机，复印机。cost, 花费，花费。coworker, 同事，同事。credit, 学分，学分。customer, 顾客，顾客。Database. 种族隔离，种族隔离。Debt. 债务，债务。Decision. 决定，决定。
degree, 学科分数，学科分数。dentist, 牙医，牙医。department 系系 department 部门部门 desk, 书桌，书桌。dictionary, 词典，词典。director 主管主管 To discount. 打折打折 dissertation, 论文，论文。Doctor. 医生医生 doctorate 博士博士 document, 文件，文件。dormitory, 宿舍宿舍 driver, 司机，司机。economics, 经济学，经济学。education, 教育教育 Elementary school. 小学，小学。employ, 雇用，雇用。employee, 雇员，雇员。employer, 雇主，雇主。employment, 雇用，雇用。Engineer. 工程师，工程师。Enterprise. 企业，企业。eraser, 橡皮，橡皮。essay, 随笔，随笔。exam, 考试，考试。exchange, 换换 experience, 经验，经验。
expert, 专家，专家。factory, 工厂，工厂， factory worker, 工厂工人，工厂工人， fair, 公平，公平。 farmer, 农民，农民。final, 期末考试，期末考试， firefighter, 消防员，消防员， flight attendant, 空中服务人员，空中服务人员， folder, 文件夹，文件夹， geography, 地理，地理。 glue, 胶水，胶水， goal, 目标，目标， grade, 分数，分数。 gym, 体育馆，体育馆， headquarters, 总部，总部。 high school, 高中，高中。 history, 历史学，历史学。 Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.